Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan share yaitu cara menggunakan efek suara wood. Halo guys, welcome my YouTube channel. Jadi di video kali ini aku akan share yaitu cara mengatasi yang efek bulan itu ya guys, yang ada di TikTok itu kenapa kok gak muncul. Oke, langsung saja ke tutorialnya. Yang pertama, kalian bisa cek terlebih dahulu di aplikasi Play Store. Kalian buka dulu terlebih dahulu Play Store, kemudian kalian klik yang di search ini TikTok ya guys. Jika seperti ini, jika ada updatean, kalian bisa update terlebih dahulu. Kalau aku ini udah update ya guys, tinggal langsung kalian buka saja. Kemudian kalian jika sudah update, kalian bisa coba aplikasi atau filter suara wulannya. Jadi kalian langsung rekam apa saja yang kalian mau rekam. Jadi kalian tinggal tekan di bagian tengah ini. Jika sudah, kalian bisa centang. Kalian bisa langsung ke pengeditan audio, terus klik icon yang filter wulan ini ya guys. Untuk setiap HP ini berbeda ya guys. Kalau di HP yang Samsung dan Oppo itu biasanya berbeda. Untuk yang di HP ku Oppo F9 itu tidak ada fitur wulannya ya guys, padahal sudah aku update. Itu mungkin masih belum memenuhi ya guys kriteria dari HP-nya, sehingga efek wulannya ini tidak muncul. Kalian jika sama, itu kalian bisa lakukan penghapusan data pakai aplikasi di pengaturan. Itu kalian bisa penghapusan data untuk aplikasi TikToknya, atau kalian bisa uninstall terlebih dahulu TikToknya, kemudian kalian download lagi, atau kalian tunggu sampai updateannya itu ada lagi ya guys. Jadi kalian tunggu updatean TikToknya supaya nanti bisa muncul efek wulan. Jadi kalian tunggu untuk efek wulannya. Jika sudah, kalian simpan dan berikutnya. Jadi itu dia efek wulannya di HP ku. Itu masih belum bisa ya guys. Ini aku pakai Samsung dan itu bisa. Jadi kalian cek terlebih dahulu updateannya. Kemudian jika masih belum bisa, kalian tunggu sampai updatean selanjutnya. Oke, segitu dulu video cara mengatasi efek wulan yang belum muncul di TikTok. Semoga kalian suka. Jangan lupa untuk like, komen, dan subscribe.